Hello. Oh. Kardom de ho. Kardom, kardom. Hem si dum ho. Hem si dum ma pine pui mo ho. Oh, birta nang ke-en lo ho. Oh. Nolom pi akam si klem lo ma, pi abirta lo ma pulo. Thang kam na klem te thelo lapen. Thang birta ta. Nolom ke-en dun doi de kheti no si tanglang ma he jo. Nolom ke BJP atum ta mephi chikai saset bo ho. APHLC pen BJP kedun akimi atum hala abana BJP atum aphan akarju pon akajalang pon ave. Halatum penta thang kachinidun ave ma joining envet pu latum ta arong dovai bo ho, mephi kachikai at bo. Ili ke labangso alam ke mane ili ke aphrang pen ta chini. Athe hala BJP along kedo inut banghini atum isi ke pudam de jipindak puli pudam de seta helo ni latum aphan he. Nangtum APHLC ke non duhuk ke besi ke hai lam ko ning vang si lang ili asonsi. Nangli toi le pu alam he. Nangliphan lapu nang kepu pu pu ma. Oh, inut banghini do, lason nangpu abang do. Hala BJP ke, kedun atum kopi apotsi kedun ma pulo tangte. Ahok lo, ilitum APHLC atum ke pinangan kachesong ajak keding pen ajok. Kepine kedorde kephophe lahai aphuthak pen ajoksi kedam chot mati. Latum kedun atum anta khei longri aphan ke latum ta aning do. Do, do. Do ajoksi kedamtang ahut ta APHLC kethek loklok le seta pusi haidetlo. La Congress pen kedam, APHLC pen kekat atum si hadak BJP atum aban atum aphan chodam phunphun det ason le. Mo pen apu lo ti neli. Apo cholo ti hala ke. Apo cholo. Kedangtang alang araki ke ilitum alongsi dolo. La, la, la. Hatum jong hele nangdang pame seta er ta er-elo araki avelo. La, la, la. Lalo he jo. Acha neli ithelam lason angbong nang arju te choi ma ho. To, pilo karjuji, karjuji dokok ta arju henlo. Nangthan tha de ho. To. La Jem Hanse atum ke Hemprek hala Article 244A aphuthak kepachunji aphan si laso NGO, APHLC, akimi keseng, latum ke Autonomous State aphuthak kehangji aphan politics netum ke chepa-okdunde. Netum ke akemang abang ke Article 244A aphuthak kepachunvekji aphan pusi la awareness si pilo he. Sitame ongdung atum thanlo, alangtum ke thangnat ta kali APHLC aphan kethakdunji aphan lake BJP Tuliram Ronghang achamcha atum pusi penang atum thanlo. Jongsi bisase pute hala CM abanglo alongsi latum ke kaiketa dodunruilo, hadaksi doverlo, lasi latum ke BJP binong lake Tuliram Ronghang achamcha binong lapen APHLC aphan isi jakong kethakdunji mate Karbi arat aphan ta kepamanghu aphan chot pu. Lasonsi penang atum neli nangkethan arjulong, lasi nangli chudu Diphu dam apotsi nangli hala Jem Hanse atum pen chetongdam, Laichan Engleng atum pen chetongdam, laso aphuthak nangli ahok la CM abanglo alongsi latum dopet titi ma la Jem Hanse, Pitor Tisso atum, la Kong Rongpi atum he. Neli ahok kachinidam ateng abang ke halabangso arni kopi apotsi hala Jem Hanse aphan ta mane labangso isi video ke-en ma. Labangso a-clip neli nangtum aphan ta kadokave rat aphan ta neli paklanglo mati di. Athe neli ta manghulo. Kopi apotsi neli kemanghu ma alangtum arni kong ako pen chethanlo NGO APHLC pulo mati di. Ante alangtum ke nahok a-political pen ta cherapdetlo. Example lang ke isi asong lo mati di. Anke kongdung arat atum abang ke latum aphan jonglo, Jem Hanse APHLC ke BJP lo, BJP lo, NGO lo, latum ke isi ta oklo pu alam bang nangkethan pen neli ta halabangso arni ke neli ke Geneva Laishan Engleng nangkepha pu ajoksi neli kedam chot mati di. Anke lapen hadak si ma bungalow along ke latum mukha si totrong. Oh, thekdam longvelo di. Lake neli a video ta van ke video clip ta neli pi lo mati. Latum la se, CM a bungalow along si dom dopet di halatum. Atum dopet lasi neli kopisi nanglitum dak kedokok ma nangmanghu meme pu nang-arju nangkoklo pu. La lake chethan chepakeng pen nang an do he. Oh. Seta dak abang ke neli keklar dak lo. Nangtum ke NGO ta BJP lo, BJP ta NGO lo, nangtum ke ok sivet lo pu abang ke neli laso pen chini dak lo ke ente. Anke laso chini dak pen non abang ke, anke latum ke BJP lo pu abang ke rat atum ta klar dak chini dak lo ke yo. Nangli mata thekdam longlo ke. Hai, lake hadak amatsi neli la video mata ladak amatsi la Pitor Tisso lapen la Jem Hanse atum pen ta chingki, hadak amatsi chingki longvek lo lake neli pachorai alam ke neli methang ni damlo. Seta latum repik di rat along media vanglo pulote latum a-team belek, atum dia si kedodo la, CM along kedodunde latum di. Oh. Latum non neli kachini ateng pulo tangte hedi. Chu, alangtum, Delhi kedam, alamthe along hadak recho ta dodun, lapen kaprek kaprek asong atum ta dodun olo mati di. Halaso apor ho la song throk atum ta aning kangsam sita chepaklanglo. Lasi lason thakthak pulo tangte latum pen CM prek vandet pu. Lapu tangte non la CM, BJP atum la CM pu kachipu, EM pu kachipu atum la Amarsing Tisso MP atum ke akam asi avelo mati. Lalo. Latum ke hemprek vandet le pute. Alangtum si, council kechari asonsi latum ke cheplangdet hedi. Halatum MP, MLA atum rat pen kepahai ke ali sa avelo ti yo, non langdam pute latum si hemprek van rong lake ma. Rat aphan ke pang kam, pamang ako la jongsi hemprek van thekthedet le pute. Ladak recho kethe ta dodun set lo mati di. Lalo, lalo. Anke recho aphan ta farm ketot nangnak lo latum. Lalo, lalo. La non la Jem Hanse atum he. Lalo, choi tong dodun kok ni lake. Chinine detlo he, seta ason ni ke dokok lo mati. Dokok. Lapot la recho kehai mata penang ningjedunlo mati di. Ningjedunlo. La jongsi hemprek van pi thekthedet le pute recho ta phang chetotdunlo hadak. Latum social media along chepaklang ke chiklo jonni pen aphi pute la Article 244A aputhak abang ke, chingki ponpo pu di. Oh, lake kadokave rat solangdo rat thek prong lo ke. Latum kepamanghu binong ke la Karbi Recho ta ahok pu hakhi chodun jongsi laso dak MLA aphrang jongsi hemprek la Autonomous State aputhak lapen Article 244A aputhak ta chunchedet pute Karbi Recho ta isi rat along pachobaidun, Laso alam lo. Laso alam si neli kipu le he. Jem Hanse atum ta recho aphan apham ketot lo. Pham ketot lo di. Ako hala recho kehai abang ta jongsi la, alangtum non ke, media along chepaklang tang alam jongsi chepachunchedet le pute. Recho ta political penakpo langdam pulo tangte. Ako chunchedet pute ahok ave alam mandetlo ti. Laso alam lo ti, mane recho kehai ta lapuson si ningjedun tangdet le mati yo. Lake chunpo, pu alam tangdet apo ke chunchedet le pute ke pirthe dai atum Karbi Anglong ke kepachorai sai se lo ti, mane choba na le matha kepachorai sai se lo la non, cheklang atum mande. Mo laso dak MLA aphrang jongsi ladak Article 244A aputhak lapen la Karbi Anglong, Autonomous State aputhak ta nangchunchedet pute recho ta Karbi atum aphan si, kepachobai lapen kechobai hakhi si chodun rong apot anke aman abang ke langdam pulote kosonlo nangli kematha dam. Ila ke, kepachorai aputhak ke komatsi kroi-ingtungpo mati ho. Non acha nangli ningthedun ma la chunji pu ma la. Neli kechunji aphan asap uta ning kethe ave hemprek kehang ke kejoi ke kali pu kejoi ketang pute ani kongko pensi chundetpo nangli. Lalo CM EM. Te non la yo, non BJP CM dak itum state level, central level di. Lang ta BJP chedon thor ta latum ta kethek thelo pakun-elo mati yo. Tana kesung abang si, Jem Hanse Pitor Tisso atum le NGO pen lapu laben pu ma hemprek kevandet te joipiklo. Lasi, la-an lake thekser pulote la CM non Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso ke akam masa avelo te latum ke. Ini si MP ta kepahailo. MLA ta kepahailo. Ai la hok lang lo joi thuk tilo. Ako van thekser te bege melo he nangli. Lalo. Van thekser te melo lake kurvang thulo ma pu di. Ta kevan thekji ke pu thekthe. Lake lubing lang ma pu di liki. Hala Jantar Mantar along, Delhi along, kehak dam jo batai batai di ke dot pu di ke thara chutji. Amun nelitum ta hedi. Ja abang ke do ta bon ta chubai sai se po hok ahok lo ti. Apulo jo. Keklem tap ye, keklem tap lo latum ta ba. Klemlo, klemlo. Anke non abang ke ako langthu non. Mane, BJP hiyan seta ko non abang ke latum ta pa party hini nangnak le bo. Bana party akimi aparty. Nepi kachekai thorok ado. Neli ta ingnek thuar lo. Kali ingnek meme hai si mati di. Karbi Anglong ta, oh ya. La jeman si atum ke. Hala MP, MLA atum an pen ladak CM, EM atum an pen ke. Latum an palu ta nangnak lo. Di. La non la NGO po party atum abang ke. Latum NGO atum ke, latum NGO atum ke aniyom et ke latum ke society under mati. Lake hadak Guwahati alongsi registration ta kori damlo la, dak Guwahati alongsi registration kori mati lake 1860 along, lake 1860 along a-act pulote NGO atum ke lake society under mati. Mane vo ke aso ke, vokak aso keron tangho, longhong aso keron tangho, ok aso keron tangho. Hala lang konanama kopima la, keduk kelak arat atum aphan, peri keron pen chenglok non pini atherang pen pu non pini adopik la, atum hedi. Kalang, kalang lo, lahai nang nangli kaningje dam alam amu an ta kalang lo seta neli pini media langding matheklok lo, hala BJP aban atum abang kaningje sing ne kada lelen ke. Katimbur kephak. Alek kelong kala metan pune pune. Oh. Neli ke ingnek loi lo. Kali alam ke, alam ke ahok halatum ta hedi. Hala aban kedo BJP atum ko-an kechopahai dun atum aphan ke CM EM atum ta chethan thelo, hala kimi pini kuva atum aphan si, hai tu. Turu, turu, turu. Neli ke ingnek thur lo nangli. Kali ingnek meme. Hala aban atum abang si dialogue lo lake. Klem klem ta pik la non la BJP sorkar Karbi ke katimur ke, katimur kephak, alek kelong methan. Ko latum abang tong methan lo ne, ko labang tong methak lo ne neli ta duri ne ke. Ko labang tong ko labang tong methan lo ne, ko labang tong katimur aphak lo ne. Ay, terika. Ya. Lake ingnek thur lo ti terika. Kali klem na klem thapik ako la. Karbi Anglong atum aphan kepamanghuji an kepamanghuji. Katimur kephak, alek kelong methan ba ingnek tungpik kanyang lo. Aning oi ong bon laso alam. Lapupo. Lasi neli nangkarju la Jemansi atum ekdom kongrongpi atum hedi. Chethan la kongrongpi ta nangli pali rong ilo. Son avelo. La social media vangpo kopipi abuhi bandong van uji ne ho. Abuhi achap ketheji emun baplar kedingji ingrup hini bak adoji. Porhi kangchap, kangchap ke pa-ongji ne po maji. Iti bak nangporhi jir tha he. Thabak be athok achi. Ap lo so kongrongpi ta. No, no, no. Jaga thama sorsa doli la kongrongpi abang he. Kepacho bai. Te lombor one hala ta. Mane hala kongrongpi ke sorsar he, J I Kathar aphan he. Nonke J I Kathar aphan sar hang abang avelo po. Alangphan si inut ta hang abang ave tangdet li, amethang ma chethan lagi. La alang kaningje comment ke. Kimi avelo. Atan anang chiklang hai lang di geston yong ni. Katherak thek abang lo. Alang. Kaya ba? alangtum mathalo, non la Karbi arat atum aphan la social media pen le than nang, pamanghu nang pu. Non ke social media kai. Choklem join athai avepin, non nangli non ke. Chini e. Thanbak ave. Non la Article 224, Article 244A aputhak ta non amat chunpo tang ha. Kali chundet te miyong choji pa chunche le puta methang methang aphan machit dotlo. Ale masa ya ko chunche ti. Pini hala dak parliament along MP thebak ningjedun ma. Article 244A aputhak ke chudhu la. Sibsagar pen hala, koson ho? Akhir Gogoi. Chudhu la Akhir Gogoi parliament along si la Article 224A aputhak tame, Article 244A aputhak lapen hala Sixth Schedule aputhak ta kaningjedun mati di. Pulo. Neli ke la non ili ketum Karbi Anglong MP Amarsing Tisso he. Hala parliament along lam kaningjedun puta. Nening phophe ulang le. Mai aron ke thekthedet mati lahai atum ke. Kali, la thek an sitame he. Thek an le ningjedun pu sita neli ke ning samji sita. Hala na Modi he, Narendra he, Narendra Modi bang do huli kaningje kali mati. Kali. Hala bang ve ko ningje, oi, oi, hala Narendra Modi kevang ahut abang bang do thujo. Hala Modi kevang ahut abang ke rat atum kedeng, ari kechardep ansi asi themuna ko ti. Oh. Lalo neli ke, mai. Ente hala jongsi thana pholo pipe te, kopisi kechun pu mati lata. Ajat le punoi te la mo la APHLC nanghai Sar J I Kathar ason anbak la APHLC leader atum dodunde pute Karbi Anglong a non BJP atum hemprek kevanji, a Jem Hanse atum hemprek kevanji pu ke. Tata bye bye lo ti. Neli lok ke la ko lasi, laso ning ithek ave si, la-an ilitum piloma pi ri ri ave di. Lungtek lungsi dak bepo si paningding ma ke lapu khei longri aphan matha damlo pu tangte, an kave te itum chechak nangkok lo lapen chechak un-edetlo. Lalo. Hapu BJP atum along le dunji ta, jo non kedun atum lang non, aban mat kimi an lang chethak thuba pe tu chingnek bom, son pinak lo mati ke pulun ti. Lalo. Latum si hadak Assam cabinet amei along si hemprek, Article 244A aputhak lapen Autonomous State aputhak ta chiklo jonni pen aphi hadak parliament along anta ponpo pu kachingki hemprek kevanpo pu nek nek ni le. Mane bang pu chang aji patu amoi bang kuk pu he. Hala CM, EM atum lapen MLA, MP atum ke ini si pahai le bonte. Akam si avelo ti lake. Ngope chethan tik lu. To, ente sangtha. Oh, to, nangli la, kachingki la pon, anchot bo, me phone bo. I lanve neli nangkarjulo lasi. To, dente ho. Oh, to, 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 nangli.